Tuni hin video thah khat nasem utin na. Hiche video chu ahi a le, Meitei te hin umdan hi Burma langa hihen lang, hoilang lang hijongle amaho hin gal kap ding nasatah in kisa jou jing uvin. Amaho hi Burma langa khu, eiho eikaptu, ahilouleh Junta te toh kithoa eiho eikap jing u ahiuvin. Amaho hi, jan hi masa chun mi ni lam athi uvin na. Mi ni athina ban uva, tua video hi ga kimu jan ha chun PDF ho le kivoppi ho, ga kiti, Panda, Pantha khu hi alo ahitan. Alo chungchang uva hi kipa um in na. Gal kap chu henge. Athi amang jong kium teitei ding in. Gal kap chu koi athi lou kium ding ham na. Hijongle, ima jouse Pathen in aphalang langa eipeh diu ahin. Tua hi amaho hin, Panda Pantha khu hi alo lut in tan hung machal to peh jing un tin eihon jong itaonau. Ahilouleh, ilup ding kon hihen lang, aneh ding kon hijongle taonan geldoh jing utin amaho. Langa inam sepai ho galkap ho amaho panpi jing utin, taonan jong haimil pou tin. Manipur hile tu tadi a imacha um thei talou ahin. Nahon jong nahet soh kei ding, gampam lang hon jong nahet soh kei ding. Tu tadi a hi imacha um thei talou. Meitei ten jong eikap thei talou u, eihon jong kap thei talou u. Gal hi akichai chu hipoi. Hijongle, tu tadi a kikap tuna imacha um lou hijongle, Burma langa isopi ho khu ahapan mama jeng uvin. Amaho khu apan lah dan jong anasa lheh uvin. Eiho langa hi kithukhom theilou te ahiuvin na. Eiho hi kithukhom thei sah chu koima jong hipon, lamkai lang hon. Hoitah eiho hi eibol uva le ipi langa eilel diu ham na. Kithukhom jing angaiyin. Burma lang hihen lang, Manipur galkap jong ima jouse kithukhom ngai. Laiya jan hi Panda, Pantha langa khu agavlu nau. Ama chu laiya video a hung kakoi. Veleu chun asang vang hi kasubei ding ahi na, ajeh chu meithal kit ho hi um teng le, kiti dam ei channel a dinga hung hi phaji lou ahin, hijeh chun a channel ei khat a pen hi a sound hi kaladoh ahin. Kasei nom chu imacha dang hipoi. Eiho hi mun tina hi, gage Bangladesh ahin, Burma ahin, Manipur ahin, eiho gal tou te hi, gal nei te hi ni, gal nei jong hi ga kiti mai, ga kisei kit le, gal nei jong hi, eiho inop mai nei hilou hi na. Hijongle, igal te ho hi pangkhom utin, doukhom jing utin, kithukhom jing utin. Hile hem khuti le, nikhat chule ithil tup u ho chu imu thotho ding ahin chu. Tua hi eiho hin ga, Biren Singh hi CM ahi ding kihai hen iti ti. Ama hai a pat a hi eiho lang hi kikap tona, kidou tona um thei talou ahin na. Eiho langa hi, ama hi kei hin CM tu kit le kati hi kei ngaidan a. CM tu hen lang, ha boi hung kiboi hen lang, ha kap in hung kikap tu hen lang. Atup mun hi tu kit hen lang, CM mun hi tu kit hen lang. Chuteng le, hoitah in kivet lhahpi mong mong u tiuvin. Eima chang cheh a chu kisun ding poi hijongle, Pathen koma tao hat jing puma hi pan ilah diu hi kati nom ahi. Biren Singh aum sung sia sia jing ikikap tu uvin. Tun Biren Singh aum tapon. Biren Singh ahung hai le igal luang thip chet jeng. Tua hi, thulam leng kijah dan a Biren Singh hin apan mun hi lo kit dinga hi, center lang hon asei ahiuvin na. Center lang hon asei dungjuia lo ahin lo kit maithei, lo ahin lo lou maithei. Kei vang lo hen lang. Hile, nidang bangin ikikap tu bangin hung um kit in tin chuteng le, i movement u chu akigel doh lou, hung kigel doh na hung nei uvin tin chuteng le, angol pen hung ching doh in tin, angol pen hung khang doh in tin ti hi, keima lunggel ahin na. Ka thusei hi ga kisei le, Burma lang thu kasei in, Manipur thu kasei in, Bangladesh thu kasei in. Avanga gal nei hi jeh uva gal chung thu kasei in na. Hichun, alah dan hi nathem u tiuvin. Gal, Meitei pao ho hi, henge kei jong kathem e ahilou le, kaching in, kasei them in tia kale doh ahipoi. Khat le ni in, aga het uva khat le ni in, ipi thu kisei na ham chu aga het them ding uva chu. Kei jong bolmo sasa, bol theilou sasa kahin bol jing hin. Comment lah a jong hin, eiho se pol pol jong hi atam le in, kinga doh in. Nang na line di chi hi poi, ahilou le Meitei pao bon hilou, ipi na le le ham, ti nga don, iti pol pol um hi nge. Chu chu, lhaset lou di tin mihem hi nan lhaset nan kila ji na. Kei nang ka bol thei sun sun, ahilou le, ka thei kham kham a kan le doh ji. Henge khat le ni chu dihlou jong um nante jong le. Ajou jai a chu dihlou, adihlou ding um pon. Ajou jai a chu dih, ka suhkhel ding hi pon. Ajou jai a chu keiman ahilou lou ka sei hi pon. Mo, lai a sei ho chu kei nang ka sei tho hi. Eiho hi ga kiti le. Kidop to lang hi hahsa uvin na. Kidop to lang hi bol thei pouvin. Khat thil pha bol chu suhnem ding, suh down ding. Aching athem um a le. Ama chu bolcha ding, ahilou le suhmang ding. Tabang policy inei jeh uva tu chan a i gamsung i dinmun u khangtou thei lou. Mi jousen kei ti naho tin. Oi ten Pathen. Heleu hen, tabang a hi i namsung uva boina ahilou le. Kithat to kinepna hi umlou hel ding ka tahsan na. Ka sei khel a le hoi na ngaidam un lang. Koi kapna thu ka sei hi pon. Koi ka mosahna thu ka sei hi pon. Mo a i gamsung i dinmun u chu. Tabang hin um le phante ka ti jal a chu kei nang. Ka pon an jon jal a chu ka sei hin. Nangho nang, nana hetthem soh kei ding ka tahsan in. Mi kam them lou, mi kam tui lou kei in. Video hi sao behseh sem te, amumal kihe ji tapon hi chun. Tuni video ga sem thei chu chan hin tin. Athupi pen a chu lai a video a, Burma langa sopi teu. Gal ka, akhu, ablu nau, ahilou le. Ai khat nau, alu nau, chu chu. Lai mun hi, alu uva le, umdan chu. Meitei ho, lamlhah ding, Meitei ho, ai khat na jouse hung boi ding hin na. Meitei lamlhah jouse kei hin, kikha tan hen lang hile. Ichan hing diu ham na, nikhat ni ni hing lou diu hi. Amaho. Hijeh a chu lang hung ho, Burma lang hung ho. Meitei te ache le ava le nau ahilou le. Akhosa nau hi, bon an kikha thei hen lang hile. Hoilai suh diu. Ijo tin langa, ijo tin le, hung ki surrender vin din chiteng le. Gal jona, chu ichan diu hi. Hinla tua, tu ta di hin tabang chu, lamkai lang hon hung gel nau in tin ito, ei chu henge, gal kap hi poi jong le. Mo a, ga pu na, na jal a ga sei ji hi ni. Ei chun na ngai ma ung le, lungset te nei ngaidam un lang. Ahi jong tunia ni video chu ga, hichan ga chai kit a bula pana. Atop chana ni na vetpi ho jouse chunga kipa thu sei in. Mi kam mol, mi kam them lou kina bana. Akihing jou poi, nangho, dei banga thu kasei doh jou poi. Hinla, tuni chana, ka channel hon. Neina support jal un. Neina support jal un. Hichan hi. Tuni chan in ka ran theina lai nangho jal hi. Keima jal in cha pon ni nangho jal hi na. Nabon chang chungin kipa thu sei. Ahi jong le, tunia dingin, hichan hin chai tang kate. Ve jouse, Pathen in damna pe te hen.